Цӕугӕ аз Ирыстоны зынгзӕрдӕ хъӕбул, фыссӕг, ирон литературӕ иртасӕг, профессор ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Джыккайты Шамилыл ацы бонты сӕххӕст Дойты 100 аз. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Гостай фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Шамилы 80 азы бон цытӕн мысӕн изӕр. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ дзырдтой ирон адӕмы иузӕрдион патриот Шамилы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл сӕм цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдон. Ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс Плиты Гацыр Шамилимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ уыд, ӕмӕ йын зӕгъинӕгтӕ дӕр бирӕ уыд. Абон Шамилӕн мах дзурдзыстӕм ӕрмӕст нӕ нӕуӕвӕр самоны ӕвзы хъуыддӕгтӕй. Мӕлӕт аххосӕгтӕ равзар махӕн нӕ къухы нӕ уый тыххӕй сӕрмагонд органтӕй, фӕлӕ иумийагӕй цы зонӕм, уымӕн та нӕ дзургӕ нӕй. Ӕнӕрӕстӕджы, ӕгъатырӕй мард ӕрцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ йӕ конференци иннӕ къуыри уыдзӕнис, мӕ уым бӕстон уыдзӕни ныхас йӕ царды хабӕрттыл дӕр, йе сфӕлдыстадон фӕндагыл дӕр. Йӕ аивадон дӕсниадыл дӕр. Джыккайты Шамилы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндӕгтыл студенттӕ бацӕттӕ кодтой доклад дӕр. Джыккайты Шамил, национ культурӕйы хъуыстгонд архайӕг, Ирыстоны адӕмон поэт, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан. Шамил ирон литературӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадыл ныффыста 150 наукон куыстӕй фылдӕр, рауагъта ӕхсӕз поэтикон ӕмбырдгонды ӕмӕ ӕртӕ драмон уацмысы. Ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Шекспиры «Король Лир», Софоклы «Паддзах Эдип», Бёрнсы, Шиллеры, Лермонтовы ӕмдзӕвгӕтӕ. Шамилыл йӕ дуне баталынг дыууын ӕхсӕзӕм майы 2011 азы. Лӕгсырдты къухӕй фӕмард нӕ дзыллӕйы уарзондӕр адӕймаг. Шамилы чи зыдта, уыдон хӕст уыдысты ахӕм хъуыдыйыл, дзырдта ӕргомӕй ӕмӕ уӕндонӕй фыста зӕрдӕйӕ. Мадзалмӕ ӕрбамбырдӕджытӕн сӕ хъуыдытӕ уыдысты иу, Шамил кӕй уыд ахӕм гоймаг, ирон адӕмы ном дунетыл чи айхъуысын кӕны йӕхи дӕнцӕг ӕмӕ хӕрзиагон архайды руаджы. Йӕ дуджы Къоста уыдис адӕмы сӕрхъызой, адӕмы бартыл дзурӕг ӕмӕ куыд литератор, афтӕ уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбал нӕ уыдис. Ӕмӕ нырыккон дуджы та мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахӕм гоймаг у Шамил. Дыууӕ дугӕн уыдон сты ӕмбар, ӕмсӕр гоймӕгтӕ. Шамил алы фадыджы дӕр архайдта фольклорӕй райдайгӕйӕ литературӕйы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр жанрты ӕмӕ йын алы жанры дӕр уыдис егъау ӕнтыстытӕ, куыд поэзи, проза, драматургийы. Рдӕбон скодта сӕйраг докладгӕнӕг йӕ публицистон уацты кой Стыр дурӕн, стыр тулӕн, кӕс-ма, ахӕм дӕр уацы сӕр ӕмбисондӕй конд у. Ӕмӕ дзы иу абзац, гъеныр цавӕрфӕнды егъау абзац ма уа, уӕддӕр иу абзацы мидӕг ис фондз ӕмбисонды. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, фыссӕг йӕ уацмысы цас фылдӕр пайда кӕны нывӕфтыд фӕрӕзтӕй, троптӕ, фразеологизмтӕ, ӕмбисӕндтӕй, уыйас йӕ ӕвзаг у, йӕ уацмысты взаг у хъӕздыгдӕр, нуарджындӕр. Раст Къоста ӕргом Ирыстонӕн знагиуӕггӕнджытимӕ тох куыд самадта, Шамилӕн дӕр йӕ цард уыдис афтӕ. Фӕстаг рӕстӕджыты зыдта Шамил, ацы хъуыддагӕй хорзмӕ кӕй не ркӕндзӕнис, фӕлӕ дӕ уды цы миниуджытӕ рахӕссай ӕрдзӕй, уыдонӕн аиуварсгӕнӕн нӕй. Тынг арӕх ӕрымысын Нафийы дӕр, Шамилы дӕр, Никъалайы дӕр ӕмӕ Бубулкъайы дӕр ӕмӕ иннӕты дӕр иуылдӕр. Йе рцыдмӕ бирӕ фӕцӕрут, махӕн та Хуыцауы цы тых раттӕд, Гацыр Гавриловичы сӕргълӕудӕй ӕмӕ иу ахӕм номдзыд ахуыргӕндты, ахӕм нацийы сӕрхъызойты рохуаты цы никуы уадзӕм, уый тыххӕй. Студенттӕ ма кӕрӕдзи ивгӕ кастысты Шамилы поэтикон уацмыстӕ. Зондджын мын амоны зонд, ма дзур ӕргомӕй ӕцӕгтӕ, Цардӕн нӕ ивы йӕ конд, раст лӕгӕн бирӕ и знӕгтӕ. Дауы дӕм марӕг йӕ кард, хахырдӕм хъавы ргомӕй, Алкӕмӕ мауал кӕн арт, баззад дӕхи кӕрдзын хомӕй. Мӕ Ирыстон, дӕ фӕндаг уыд уӕззау, Ысфӕлдыстай дӕ рухс бӕллицтӕй мифтӕ, Фӕлӕ дӕ цард йӕ фӕлладхуыз нӕ ивта, Ӕмӕ цыдтӕ дӕ сыхӕгтӕн фыййау. Ирон дзырдтӕ мын хуртӕ сты, уӕддӕр. 12 дзырды се ппӕтӕй хуыздӕр. Лӕууы сӕ сӕргъы фарны дзырдтӕн цард. Йӕ фидауцомӕн арвы стъӕлфӕн арт. Нӕртон дзырдтӕн сӕ фӕлмӕндӕр у мад. Цӕуы йӕ армӕй адӕмыл бӕркад. Нӕ дзыллӕйӕн йӕ рухсдӕр бӕллиц фарн. Уӕздан лӕгӕн йӕ уӕлдӕр цин ӕфсарм. Рӕсугъд ӕмӕ фӕрныг бӕстӕ. Дӕ хӕхтӕ хӕссынц сӕ сӕртыл арвы цар бӕрзонд. Дӕ цотӕн радтай армдых ӕмӕ зонд. Нӕртон хъазтӕн ды рухс ӕмӕ уӕрӕхтӕ. Мӕгуыр ӕмӕ ӕлгъыст бӕстӕ. Дӕ кӕмттӕ, зӕххы скъуыдтӕ, дӕ лӕгъз быдыр, кӕвдӕс. Цӕуынц дӕ цот кӕйдӕр арӕнтӕн гӕс. Дӕхи дуӕрттӕ вӕгӕсӕгӕй, гӕмттӕ.